أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي، فأهل الوفاء كلون السحاب، وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور. السلام عليكم. وعليكم السلام, марша догӀийла. АлхьамдулиллахӀ. ХӀара радио «Голос» бохуш ю, интернет-радиостанция. Цуьнан филиал ю. На базе этого филиала мы можем проводить конференции и транслировать их через Москву на всю страну по платформе интернета. Да, как-нибудь варен, что интервью выпуск. Да. وعند القمر، ويا من تحب غياب الوفاء، رأيتك تهوى غياب البصر. وكم قائل قد أضعت حياتي وفيا لأجل هناء البشر، أقول له أفلح الأوفياء، وحسب الوفاء يطيل العمر. هنيئا لمن أخلص الحب عمرا، وسحقا لذاك الذي قد غدر. Доьшуш, Ӏамош нах хуьлу вай? Доьшуш, хьалаелча, надан дӀакхалхча. Вай хӀинца царна отдельно цхьа хила еза оборудование, мастер-классума, компьютер цу чохь меттиг кечйийр ю вай, мам. Цига набор аса одно цига йолу директор ел, аша цхьаьна хьовса, аса бераш гулдичарна, нах буй баккхий кегий, незрячий, деша, Ӏамо лаьаш берш. Уьш гулбеш вай царна меттиг кечйийр ю, царна доьшуш, язъя, еша, оборудование, компьютер мел йолу учитель ву, хьеха иза ас лоцур ву, зарплата вай паччахьо яла поручение яра, именно эцу нахана хьажа, царна гӀо де аьлла, Дала мукъ лахь. Массо а гӀо дика хир бу-кх вай, гӀо деш ду-кх вай. Да. Мега Дала аьтто бойла. ХӀара шуна гуш долу хьал Рамзан Ахматович Кадыровс дина ду. Дела реза хуьлда цунна, Дала сий